Adissiatz, brave monde! Plan venguts a Nimes, capitala dau Denim, esta bèla vila de Robèrt Lafont e Jòrgi Gròs, amb 25 sègles d'istòria. Me dison la Gisèla Naconaski e serai plan acompanhada per nòstres cronicaires Marie Lavit, Olivier Dubourdieu e David Grosclaude, e mai tota la còla tecnica de ÒCtele. Per aquò faire, sèm aicí a l'Ostal Diocesan de Nimes per aqueste D'ÒC Show 35, e lo tèma ne serà lo numeric al servici de la creacion en occitan e per la lenga. Alavetz, avèm capitat de reünir de convidats de tria que anam partejar lor experiéncia. Vos grandmercegi per l'audiéncia vòstra e vos convidi d'espiar sul pic lo somari d'aquesta edicion. Anam a la descobèrta del CAPÒC, lo Centre d'Animacion Pedagogica en Occitan, per conéisser lors aisinas pedagogicas disponiblas. Lo Congrès es l'organisme interregionau de regulacion de la lenga occitana e nos presenta sas novitats numericas per escriure la lenga coma cal. Anèrem a la rescontra de l'escrivan Joan Loís Levesque, que revèla çò qu'es necessari per publicar en occitan a l'ora d'ara. ÒCtele vos propausa la seria OK e lo Freddy Andy nos apren lo vocabulari del numeric. Disponible fins al 1èr de mai sus octele.com, las aventuras de Heidi. Menaràs la pichona amb tu al pastenc, mas coneis pas cossí es la montar. Uò! Bon ser, brave monde! Bon ser, Nimes! Un polit public per aqueste D'ÒC Show nimesenc. Bon ser, Marie! Bon ser! Bon ser, David! Adishatz! Olivier! Ah, ben, aicí, amb nosautres, Mathieu Peitavin, escrivaire, paraulièr e ensenhaire en provençau. Plan mercés. Mathieu, amb quatre libres publicats, as recebut tanben lo Prèmi Ostana de Literatura en 2018. Es un plaser de t'aver amb nosautres en aqueste platèu. Pau Martin, responsable per Aucèu Libre, l'ostal d'edicion amb mai de 50 òbras publicadas dempuèi 2003 e qu'organiza ongan las rescontras de Salinèlas, literatura e creacion en òc. Anam parlar de tot aquò, Pau. E per clavar, amb Estela Ceccarini, as una detzenada d'articles scientifics publicats per la lenga occitana. Trabalhas actualament al Despartament d'Estudis Italians de l'Universitat d'Ais e Marselha e efectuas de recèrcas. Sètz lèsts per parlar un pauc del numeric amb nosautres e de partejar vòstras experiéncias? Alara, per començar, Mathieu Peitavin e Estela Ceccarini, cossí faire per parlar amb lo public, per presentar vòstras òbras e per trabalhar numeric public? Cossí fases? Qual comença, Mathieu? Ben, ieu, es mercé a Mélanie Lopy qu'ai començat d'escriure, e vòle li tornar un omenatge, perque Mélanie Lopy a començat d'escriure un premier blòg, donc, i a 10 ans d'aquò, a pauc près. La Mélanie, per aqueles que coneisson pas. Vaquí. Ah, qu'es del despartament d'occitan de l'universitat. Fòrça polida escritura e que m'a ajudat per faire mon blòg a la debuta. E pauc a cha pauc, ai escrit cada jorn, m'a fait un exercici. E puèi, es coma aquò qu'ai començat d'escriure e de faire conéisser. Alors, après, amé Pau, a conegut un pauc lo trabalh que fasiáu sus aqueu blòg, e es coma aquò qu'avèm publicat lo darrier libre, qu'es Lis Aventuras de Josette Kroner, qu'es un feuilleton qu'es estat escrit per lo public, mas que s'escriviá jorn après jorn, amé li comentaris sus lo blòg. E Pau, après, a recampat lis escrituras per li publicar. Estela, e per tu, cossí se passa aquela relacion? Ben, per ieu, lo rapòrt es pas important coma per Matieu, mas m'ajuda per çò que quora fai de leitura, segur per faire conéisser çò que fasèm es fòrça important. En tot cas, totes tos articles son publicats. E i a tanben aquò qu'es fòrça interessant, es per çò que ara lis universitats an una politica de publicacion dubèrta de toti lis articles scientifics, e ieu fai de publicacions en italian, d'estudis italians, e ai començat de faire de publicacions scientificas d'articles occitans, enfin, sus la literatura occitana. Es verai que ieu ai la possibilitat de metre aquelis articles sus lo site de l'universitat, e alòr, segur, i a una dubertura qu'es fòrça interessanta, per aquò. Qu'es una mena de promocion tanben, aqueste biais de far? Ben, vò, segur, per çò que se i a una persona que cèrca, que, sabe pas, qu'a entendut parlar d'una persona, cèrca emé mon nom e mon pichon nom e tròva, o se cèrca, per exemple, ieu ai fach de recèrcas sus Delavouët, se cèrca quauquarren sus Delavouët, sus la primièra pagina de Facebook, de Google, i aurà lis articles. Il suffit de picar, coma lo demai. Vò, segur. D'acòrdi, mercé. Pau Martin, lo 15 e 16 de junh se debanarà las rescontras de Salinèlas. Alavetz, la comunicacion se passa plan coma cal sus internet? Ò, bon, la comunicacion comença. Primièr, vòli dire que es coorganizat amb Estela. Es una idèa d'Estela a lo començament. Dels dos, de nos dos. Comença, bon, son un pauc en retard per la comunicacion, cal lo dire, mas avèm començat sus Facebook un pauc, e puèi son belèu mai classic que numeric encora. E per parlar es la primièra, encora, es la primièra fes que organiza la rescontra de Salinèla, que belèu i aurà una autra l'an que ven. Aquela es la primièra edicion. La primièra edicion. E per l'ostal d'edicion, la comunicacion dins lo numeric se passa tanben o es encara dins lo mòde tradicional? I a la paja Facebook ara. I a la paja Facebook. Ai vist justament la pagina Facebook e de ua obligacion, uei lo dia, tà ua maison d'edicion e tà promòver las publicacions, d'èster present sus los rets sociaus, se cau forçar un drin? Faire una edicion, sèm solament ma molhèr e ieu per far tot, tot. Alòrs, es un pauc dificil de far le Facebook, lo sit internet, mai que lo libre. La primièra causa de far, qu'es important, es la seleccion dels autors. Aquò pren, es lo mai important. E puèi Mathieu es un autor, Estela tanben, e i a un professor a l'Universitat de Pau, que Jean-Yves Casanova, etcetèra. E puèi i a tot lo trabalh sus l'ordinator, sus lo computer, o l'ordinator. Mai per vendre de libres es encara dins lo biais tradicional. Completament tradicional. O es possible, Matèu, de telcargar las òbras qu'as escrich? Per Josette Cronard, ouais, perque es totjorn en linha, amé una prumièra version qu'es pas la definitiva, qu'a bolegat fòrça, mai, e ben, vaquí, es coma aquò que ieu me siáu basat un pauc sus lo trabalh de Florian Vernet, que fasiá de feuilletons dins Mesclum, La Marseillaise. Bon, a mon escala, mai es lo biais de feuilleton que m'agradava. E tà, justament, lo hèit d'escríver sus un blòg, gratuitament, finalament, per lo lector, tua pas un pauc la seguida, la version imprimida? I a pas un risc de tuar la causa? Non pas, per de que, justament, ieu aviáu sonat aquò una òbra en progrès, se vòs, e que ieu, coma siáu un fanatic de Hergé, m'agrada de veire li versions en negre e blanc, que fan sabe pas quant de paginas e que son longas, mai que, e après de comparar amb lis albums definitius, e crese qu'es aquò, un feuilleton qu'es completament per de, es pas de literatura, e donc es quauquarren que bolega, qu'es en moviment, donc non, me gèina brica pas, me gèina pas. E sabètz, Parlar deu numeric es la tòca d'aqueste D'ÒC Show, mai tanben parlar de la vila de Nimes es fòrça important e l'Olivier Dubourdieu nos preparèt una cronica sus los crocodiles. E òc, lo crocodile de Nimes, aquò es un dels mistèris màgers d'Occitània, tanben. Un crocodile encadenat a un palmièr, çò, per exemple, en Occitània, en Lengadòc. Coneissètz totes, eh, aquò? De segur, aicí, es pas coma una bèstia. Se'n vegèt jamai pas dins Vidorle, Ròse o los Gardons, tanben. Nimai al pè de l'amelièr, sabes? Lo que fa de fruts blancos coma de papièr, nimai. Alara, d'ont ven aquò? Un nenon de la Tarasca? Non. Un nenon de la Baragonha? Non pas. S'escapèt de Pèiralata? Non, tanpauc. En fach, de crocodiles e de datièrs, se'n trapa pas qu'en Africa, país, e òc. E, en fach, èra a l'epòca romana, vos explico aquò, eh? Nimes èra un centre flòri. Subretot es aquí que s'estampava de moneda, per tot çò que serà mai tard Narbonesa primièra, e òc. E coma res càmbia pel monde, tot lo temps, per marcar la victòria d'Actium en mes 32, que te batèron de sòus amb un crocodile encadenat, dos datièrs e una corona de laurèls. E vaquí, amb escriu dessús colonia nimesenca. Vaquí. En fach, Actium èra Cleopatra e Marco Titoan que se tustèron amb August l'emperaire, son gendre Agripa, lo parelh d'amoroses perdèron la batèsta, l'empèri ganhèt Egipte, tot aquò se celebrava que. Pendent de sègles, tre que se laurava endacòm, a l'entorn de Nimes, se trapava d'aquestes sestèrcis. E es pas qu'a la respelida, fin finala, que los cònsols de Nimes qu'adobèron aqueste senhal, vau dire, sul blason de Nimes. Vaquí per lo mistèri. Coneissiás aquela istòria? E òc? Mai o mens. Tot aquò nos fa pensar tanben al patrimòni de Nimes. E sabètz, la vila es candidata al patrimòni de l'UNESCO e podèm votar, podèm participar d'aquò, sufís d'anar sul sit jesoutiensnimes.fr e signar, sètz totes convidats. Aquò es per daissar lo patrimòni per las generacions que vendràn. Es un pauc aquò? E òc, lo numeric ajuda la cultura, un còp de mai. Passarem a un reportatge dins l'accion pedagogica en favor de la lenga occitana. Lo numeric tanben es present. Creat en 2001, lo CAPÒC, Centre d'Animacion Pedagogica en Occitan, installat a Pau, es un servici de la Direccion Territoriala de la Ret Canopé per las acadèmias de Bordèu, Limòtges e Peitieus. Lo Centre d'Animacion Pedagogica Occitan a evoluat amb l'arribada de las aisinas numericas. Vaquí las missions de CAPÒC que sèm anats recontrar. Adiu, adishatz, tà doman. Qui s'a desbrembat lo dodon suu banc? Bona serada, sètz los de qui cau. Donc, lo CAPÒC qu'ei lo Centre d'Animacion Pedagogica en Occitan, qu'ei un servici deu hialat Canopé. Lo Canopé qu'ei un establiment public encargat de la creacion e de l'acompanhament pedagogic de la petita seccion a la terminau. E dens aqueth gran establiment public, lo CAPÒC qu'a ua cinc missions, dont ua mission d'edicion e de creacion pedagogica. Ací qu'èm, uei qu'èm en lo estudiò d'enregistrament de l'associacion Menestrèrs Gascons, qui a creat aqueth endret tà las suas produccions e que l'emplegui de temps en quan, quan i a causas a har, que sian musica o tèxtes dab lo CAPÒC. Qu'ei lo darrèr dia de las vacanças, que me'n vau véder la mea navèra escòla. Espiar los arbos de la cort de recreacion. E aquestes enregistraments que son hicats sus un CD qui acompanha lo libe, qu'ei integrat au libe. Per perméter, en fèit, be, aus escolans d'enténer, be, la lectura, donc tà ua escota plaser, per exemple, mès tanben tà perméter aus escolans d'enténer las autas varietats d'occitan, donc tà tribalhar nosautes en classa l'intercompreneson entre las varietats occitanas, e puish tanben tà perméter aus pairs qui n'an pas la lenga de compréner l'istòria e puish dilhèu de començar de crear palancas entre lo francés e l'occitan. Jo que soi cap de projècte transmèdia e en fèit que m'encuenti de tot çò qui pertòca l'edicion, qu'ei un mestièr hèra complet pr'amor qu'i soi desempuish de A a Z, en fèit, que vam díser, que soi a l'encòp suu contiengut e aquiu dinc a l'enregistrament, en fèit. En préner l'exemple d'aqueste album aquiu, que s'apèra Quelei. Dejà qu'ei hèit en occitan gascon, en occitan lengadocian, en occitan lemosin. Donc, ben, purmèr qu'ei d'escríver dab l'idèa de l'istòria. Après qu'ei un tribalh d'escritura a tres mans, Christine, Hervé e jo. Après qu'avem de trobar çò qui pòt interessar los regents pedagogicament dehens, que pòt estar, sèi pas, la pronominalizacion en occitan, lo lexic de l'escòla, que depend, en fèit, deu projècte. Après, que tribalham dab un illustrator, qu'ensajam de cambiar d'illustrator o d'illustratora a cada album tà poder tanben tribalhar sus las arts visuaus, sus l'album. E après, lo tribalh de Christine, qu'ei de tot hicar en forma, ben, de har los enregistraments o de demandar a collègas de Lengadòc o de Lemosin de har los enregistraments, de tot gerir, de gerir tanben la fabricacion deu CD qu'i a dehens, e après de s'encuentar de tot çò qu'ei impression, edicion, distribucion, hicada a disposicion. Seguissèm nòstre D'ÒC Show. Alavetz, Mathieu Peytavi, per tu, lo numeric es un actor de sociabilizacion de la lenga occitana? Ò, mès siáu un pauc coma Pau, ieu siáu fòrça estacat au libre. Donc, ouais, surament es important per faire la reclama, per faire la promocion di libre, mai i a quand même, ieu, après, ai d'afeccion per lo libre polit e per lo papier. Es per aquò qu'ai trabalhat amé Pau, perque Pau a ben vougut trabalhar amé ieu, perque a una fascinacion per lo dessenh, la pintura, e que per ieu es totjorn ligat a l'escritura, qu'ai trabalhat tanben amé lis edicions Atelier B de Nimes, e que tanben son estacats a la qualitat dau libre e de l'objècte. Donc, çò que disián es ben per la mediatizacion, mai après, ieu ai totjorn d'afeccion per l'objècte libre, quand même. E a prepaus deus MP3 e deus CDs, versions audio, e pòt èster quauquarren de mei tà poder enténer la lenga e tanben dilhèu un argument de venta, tanben, o pas? Segur, mai pense que faudriá ara pegar lo CD a la fin o un liame per faire ausir la lenga, perque aquí escrivèm en lenga d'òc, mai avèm quand même una tòca de transmission. Çò que manca, après, fau demandar de subvencions per va faire, per aguer de son e de comedians de qualitat. Donc, s'èra parlat de faire Josette Kroner sul costat de Toulouse per la ràdio, mai avèm pas encara capitat d'aguer toti li subvencions possibles per recampar, perque i aviá de comedians qu'èran interessats e que m'avián sonat per va faire. Mai, bon, après, fau li mejans, segur, mai es verai que lo libre d'òc devriá èstre totjorn acompanhat de quauquarren per faire ausir e entendre la lenga. E justament, dins la mena de comunicacion a l'entorn de las òbras, tot aquò, l'avètz soscat abans o es quicòm que ven a pauc a pauc, en fach? Es a dire, lo... Lo biais de comunicar, de far de promocion sus las òbras totas, o, per exemple, per la manifestacion a venir. Son de promocions classicas tanben, amb de lectura dins la librariá o de... D'acòrdi, vòli dire, fases pas un planejament de... Non, mais aquò manca, de marketing, aquò manca vertadièrament a las edicions occitanas. Pensas que manca? Oh, oh. Una question per quauqu'un que s'ocupa d'italian e d'occitan, qu'ei interessant justament lo numeric, non? L'utilizacion de l'informatica per jogar sus duas lengas qui finalament son pas luenhècas. Alors, per ieu, l'interès per lo liam emé l'italian es pas tant sus la lenga que sus... Es un biais aisat per rescontrar de personas que son luenh. E ieu, per exemple, emé Facebook, ai rescontrat d'italians di Valadas Occitanas, e n'i a una, per exemple, Caterina Ramonda, que vendrà ai Rescòntres de Salinèla per participar au debat sus la creacion d'òc, per parlar di Valadas, e ela l'ai rescontrada sus Facebook. Per çò que segur es fòrça aisat, coma aquò, de rescontrar de monde, de veire aquò m'interèssa. E pièi per la comunicacion, tant per exemple, quora fau de leitura o mème per l'Aucèu Libre, perque temps en temps dona la man a Pau per la pagina Facebook de l'Aucèu Libre, lo fasèm pauc a cha pauc. Es un primièr pas. Pièi, segur, per lo faire d'un biais professionau, fariá Gèli Dardenne per pagar quauqu'un per se'n ocupar. Mai es dejà un primièr pas per donar un regard sur aquò, un agach sur aquò, tanben per li joines, que son, coma se disiá. Cal dire tanben que i a dos o tres nivèls de numeric. E lo primièr nivèl, qu'existe dempuèi una vintena d'annadas, es l'usatge de tots les jorns per l'ordinator, es lo numeric. Per exemple, lo libre de Mathieu o lo libre de un autre que se trabalha uèi, de contes de Danièla Julien, fa tres, quatre, cinc, sièis, sèt versions numericas diferentas. En fach, çò melhor es de venir a Salinèlas, d'anar vos veire e de partejar, d'escambiar amb vosautres lo 15 de junh. 15 e 16. 15 e 16, sus dos jorns. Dos jorns. Cossí n'i anam a Salinèlas? Ieu sabi, mas per los autres en occitan. Bon, Salinèlas es un vilatjon qu'es sus lo Vidorle, qu'es un pichon flume qu'es, de fach, un pauc, avèm causit Salinèla, perque soi de Salinèla, mas una autra rason es que es un pauc la vertadièra frontièra lingüistica entre lo provençau, plan provençau e lengadocian. Es pas lo Ròse, vertadièrament, es mai lo Vidorle. Segur. E sètz del, en fach, ai vist al ras de Vidorle, mas de costat provençau, sus la comuna de Salinèla, es aquò? Non. N'ei pas ua frontièra, n'ei pas ua frontièra, qu'ei ua zòna de contacte. Exactament. E de rencontre. Non, perque lo mot frontièra enter provençau e lengadocian m'agrada pas. Donc, zòna de rencontre, d'acòrd. Mai amb los gascons que, eh? Una cadena entre los dos. E qui vam poder véder ad aquestas jornadas de Salinèla? Qui va i aver coma artistas, escrivans? Bon. Alors, i a... Daissa Estela. Avèm volgut mostrar la varietat de la literatura d'òc de vuei. Alors, i aurà aquest an, per çò que avèm pensat de lo faire cada an, sarà mai que mai sur la poesia. I aurà de leitura, i a una meridiana poetica per començar, emé de poesia, de musica, emé d'artistas joines. I aurà Rodin Kaufmann, i aurà Silvan Chabaud, i aurà Aurelia Lassac, i aurà Mathieu Peitavin e d'autres que ara ai oblidat. Bruno Paternot. Bruno Paternot, que legirà Mistrau, per çò qu'avèm pensat de faire lo liam entre li grandis òbras de la literatura occitana, provençala, e la creacion de vuei. Pièi i aurà tanben de contes per li pichòts, per çò que nos sembla fòrça important, i aurà un espaci dau CIRDÒC li dos jorns, li dos jorns. E i aurà tanben de conferéncias, i aurà Rodin Kaufmann e Silvan Chabaud que nos farà una conferéncia sus musica actuala e poesia. Lo vèspre dau dissabte, i a un concèrt de Mauresca. Mauresca. Oh. Ah, es important, aquò. E pièi, lo dimenge, una conferéncia, una conferéncia lectura sus Delavouët, Mas Philippe Delavouët, lo grand poèta provençau, mas que sarà pas una conferéncia universitària, i aurà fòrça lectura. E pièi un grand omenatge au poèta de lenga francesa, Frédéric Jacques Temple, emé qu'a de liams importants emé l'occitan, emé de traduccions de si poèmas e de poètas occitans. Per Max Roqueta, per Max Roqueta. Li traduccions, li reviradas per Max Roqueta, e i aurà de poètas coma Jean-Frédéric Brun, Jean-Claudi Forest e Jean-Paul Cressac. Jean-Paul Cressac, que saràn aquí per aqueste omenatge. E un pichon salon des editors. Salon des editors. E una exposicion fotograf del libre, oui. Aquí. Perque vaquí, per comunicar, sus lei piadas de l'Absento. Aviam fait una mòstra, nosautres, amb un fotograf e l'editor, e aquela mòstra es devenguda un libre. Vaquí, que parlaviam de promocion. Ouais, e quauquarren qu'es tanben important, i a un concors d'escritura per li joves, di pichòts fin au licèu. Alors, s'i a d'ensenhaires que son interessats, nos pòdon escriure via Facebook, belèu, per faire participar sis escolans, se vòlon. Vaquí las rescontras de Salinèlas lo 15 e 16 de junh de 2019. Sens cap de dobte, lo numeric ajuda fòrça per la creacion literària e tanben per la comunicacion. Plan mercés, Mathieu Peitavin, per aquela participacion, Pau Martin, Estela Ceccarini, al còp que ven. Anam sègre nòstre D'ÒC Show amb els, que venguèron dirèctament de Somieras. Mai de 20 ans de carrièra, vos convidi de recebre la còla de Coriandre. Plan mercés d'èstre venguts aicí. Me'n vau cercar lo camin, la bèla, la dralha que mena a l'amor. Me'n vau cercar lo camin de l'amor. Es pas aisida aquela caminada, coma cercar l'estèla lo jorn. Es pas aisit de cercar l'estèla lo jorn. Dins lo cèl, la cabeladura, una quimèra d'un autre temps. Dins lo cèl, la quimèra d'un autre temps. Oh, lutz Lutz de luna, amors efemèras, pauc cha pauc la vida se'n va. Lutz de luna, la vida se'n va. Òsca! La còla de Coriandrem, Estela dau Jorn. Plan mercés. Anam contunhar nòstre D'ÒC Show nimesenc d'aquesta passa amb Amy Cros. Bonser, Amy! Amy Cros qu'es jornalista, escrivaira, assistenta de comunicacion e reportaira en çò de TV Òc. E mai Julien Régis. Plan mercés, Julien, d'èstre aicí amb nosautres. Lo Julien es un agitator culturau, cargat de produccion, responsable de mesa en òbra del festival Tradivernales e tanben Tradisessions, entre autras causas, Julien Régis. Entre autras causas. Oh. Sèm aicí per parlar del numeric e per totes dos, sens cap de dobte, lo numeric es una aisina fòrça importanta, non? Julien. Oh. Alors, de segur, per parlar del projècte, de tot la que fa en musica, del festenal, on utilise le numeric, Facebook, fòrça, fòrça important, e tanben tota la musica fa de CD, mais lo CD es un pauc finit. Donc, parla la musica sus Deezer, la musica sus YouTube, la musica sus tot aquel numeric qu'es fòrça important per ieu. Lo CD existís pas mai? Non, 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 non. Avèm pas pus res de materiau? Non, continuar de far de CD es fòrça important. Continuar de, bon, on continue à vendre des CD un peu dins aquela musica, mais per far connaître los projèctes a tot lo monde, es fòrça important de far de numeric tanben. Amy Cros, e per TV Òc, cossí se passa aquò tanben? Es lo numeric la basa fondamentala per la television? Ò, aquò marcha. Bon. Avèm començat amb TV Òc quora ère pas salariada. Avèm començat en 2012 e TV Òc avant passava a la television sus la cadena TV Sud qu'existe pus e es venguda Via Occitanie, una cadena d'informacion en contunha, donc i aviá pus la plaça per lo magazine Lenga d'Òc qu'es produch per TV Òc. E quora soi arribada, pauc de temps après, avèm trobat la dralha sus internet, subretot, qu'es ieu qu'ai creat lo site web de TV Òc per justament metre les emissions en linha en mai de TV Sud. E i a de monde que va dins lo site? E ben, venèm de festejar les 300 abonats sus YouTube. Alors, sabe pas çò que representa per vautres, mais per nautres, dins aqueu mitan qu'es, coma se ditz, es un mercat de niche, coma se ditz en television. Adonc, per nautres, es una escomesa de toti li jorns, mai aquò a demandat d'annadas. Adonc, lo numeric es important e lo site web qu'es a jorn toti li setmanas, es, coma dire, es una prioritat aquí. Coneissètz un mot que se ditz illectronisme? Non? Non. E aquò es l'exclusion digitala, es a dire que 14 milions de franceses n'an pas l'accès, o ben fòrça pauc, dins lo monde numeric. Aquò fa de monde, non, Olivier Dubourdieu? Fòrça monde. Fòrça monde. Alors, 28 de cent de la populacion francesa a pas l'accès al numeric. Enòrme, qu'es saique de, qu'es pas possible. Sèm en 2021 e n'i a, cossí disètz, soi pas fòrça amics, mangi pas lo bodin amb las chifras. 2021. E Non, non, jo que volèvi pausar ua question a Crocodile Dundee. Que vau estar drin provocator. Finalament, lo numeric non seré pas l'illusion de la modernitat? Bah, lo tuièu ei modèrne, mès çò qui compta qu'ei lo messatge, finalament. Çò qui ei important qu'ei çò que disèm, es pas la forma. E sovent ai l'impression que nos disen: ah, l'occitan deu utilizar lo numeric, e nos balham l'illusion de la modernitat. Que pensatz d'aquò, d'aqueth perilh que i a? L'illusion de la modernitat, malurosament, siam dins un monde que, de progrès, coma se ditz, e i podèm pas escapar. Ai dins l'idèia que l'endevenir de la lenga e de la cultura nòstra es dins la comunicacion, dins lo numeric, que sens aquò podèm pas mai avançar e es un biais de tocar lo monde. Adonc, i podèm pas escapar. Es belèu una fatalitat, sabe pas, mas belèu que lo fau virar d'un biais qu'es util e practic per nautres. E i a totun ua preocupacion de poder pertocar e de, justadament, veïcular un messatge tà los de qui n'an pas lo numeric, tà los de qui son pertocats per l'electronisme, justadament, o pas, dens lo vòste tribalh totes dus? E i a tostemps de comunicacion per los mèdias tradicionaus? Nous, sur les projets qu'on a, je vais la faire en français. En plus, les communications qu'on fait en numérique, c'est toujours en français. On n'a pas encore cette double langue, que ce soit pour les Trad hivernales ou pour les Trad sessions. C'est le moyen actuel de toucher du monde et notamment de toucher des nouveaux publics. En tout cas, c'est ce qu'on essaie de faire. Mais c'est peut-être pas quelque chose qui va durer. Peut-être ça va changer. Peut-être après, ce sera autre chose. En tout cas, pour le milieu du bal folk, parce que je travaille beaucoup là-dedans, il y a la communauté qui est maintenant sur Facebook. Donc, c'est vrai que nous, on est un peu obligés de passer par là. Et je pense que ça va changer. Et pour développer des groupes, c'est YouTube. On regarde le nombre de vidéos. Je dis pas que c'est ça qui va développer le projet, mais c'est un élément. Et c'est tous les petits éléments qu'on doit utiliser pour aussi ne pas être, encore une fois, exclu de cette machine de la musique, de cette machine du festival dans lesquels nous, on veut aussi faire partie. Julien Régis, Amic Cros, çò que ne pensi que per vòstre trabalh utilizatz fòrça lo numeric, los rets e tot aquò per dire de causas vertadièras. Mai tanben i a de monde, i a las falsas istòrias que semblan èsser las nòvas sus internet, de contenguts pseudojornalistics difusats per la premsa escricha, ràdio, television e lo ret sociau amb l'objectiu de crear la confusion e la desinformacion e per influenciar politicament. Lo David Grosclaude nos parlarà de tot aquò. Sèi pas si seràs com ieu, mès au cap de 25 ans de jornalisme, jo que m'interessaré de poder difusar faussas novèlas, que s'apèra fake news, qu'avètz arremarcat que los francés, qu'an la vergonha de la lor lenga, son pas capables de díser faussa novèla. Nosauts qu'avèm tot un hèish de mots, messorgas, mensonges, cracas, n'èi trobat d'autes, borras, enfin, tot açò. Donc, jo que soi favorable a la difusion de borras, per'mor qu'au cap de quauques annadas de jornalisme, que tròbi que seré mei divertissent de díser causas faussas. Per exemple, per aquestes dias, dab l'ajuda deu numeric, qu'ei çò qui poderí difusar com informacion, qui seré ua informacion que lo monde poderén créder. Per exemple, un nomat Quasimodo qu'ei estat metut en guarda a vista dens l'enquèsta sus l'incendi de Notre-Dame. Si jogatz sus l'ignorància deu monde, sus lo racisme latent, Quasimodo n'ei pas tròp de noste com nom, eh? Que pensi qu'ei ua rumor qui pòt foncionar, qui pòt estar interessanta. E, bon, mès que'm disi, lo numeric qu'ei modèrne. Que m'a arribat d'explicar aus mens mainatges que finalament Facebook, tot aquò, qu'èra vielh. Per'mor, un còp èra dens los vilatges que foncionava exactament de la medisha faiçon. Dens los vilatges deus Pirenèus, Crocodile. Tanben aquí, a pè de mar, ouais. Per exemple, dens los vilatges deus Pirenèus que disen que quan quauqu'un Que vau cambiar de micro, atau, que serà mielhs. Quan quauqu'un avèva ua enveja de denonciar los qui èran en dehòra de las nòrmas sociaus, per exemple, quan lo vesin anava véder la hemna deu panissèr la nueit de faiçon anormau, i a monde qui botavan ua traça de plastre enter las duas maisons, qu'èra ua faiçon de denonciar la deviança sociau. Adara, que sufeish de díser, lo vesin se'n va véder la hemna deu panissèr sus Facebook e tot lo monde son assabentats. Francament, n'ei pas tròp interessant. E puish i avè l'auta tecnica qui consistiva ad anar véder la persona deu vilatge, qui èra la persona qui parlava tròp, qui anava contar totas las istòrias, e ua bona rumor que foncionava. Alavetz, ua bona rumor, qu'ei çò qu'ei? Ua bona rumor qu'ei quauquarren qui pòt semblar vertadèr, eh? Ua bona informacion qu'ei quauquarren de verificat, ua bona rumor qu'ei quauquarren qui pòt semblar vertadèr. Que n'èi seleccionat ua o duas, vam véder si fonciona. La region Provença, la region Aquitània e la region Ròse-Aups Auvèrnha se son amassadas entà decidir de s'aperar tanben Occitània. Çò, per exemple. Fonciona pas, non. Bon. E que cau tanben jogar sus l'ignorància deu monde. Lo president Trump qu'a decidit de barrar la frontièra enter los Estats Units e lo Veneçuèla. Non, fonciona pas tanpòc. Ua darrèra, Macron qu'a decidit de ratificar la Carta Europèa de las Lengas. Marcha pas tanpòc. Lo ministre de l'Educacion qu'a decidit de deishar lo son projècte de tuar l'ensenhament de l'occitan. Fonciona pas tanpòc. Francament, que vau mei difusar informacions de las bonas. Òsca, David. Julien Régy e Amado Cros, avètz ja cregut en fake news? Oh mon Dieu. Alors, pichòta anecdòta, que lo problèma es Facebook e siam fòrça rapide. E ieu lo matin a la tèsta, aquí, onte sabes, e que siáu a espleitar tot aquò, ame, ame, ame pas, e tot aquò. E i aviá una novèla qu'èra partejada per un ancian de mis ensenhaires, dirai pas son nom, que la coneissètz toti, aviá partejat una novèla en occitan, aviáu pas vist la sorga. Aviáu pas fa, vaquí, ai vist lo titre e èra una bona novèla, de qué èra? Cercava un jornalista, sabe pas, e ieu èra a dire, ah, se solament èra mai pròcha. Enfin, èra la Manassé. Vaquí, èra la parodia de la setmana, e aviáu pas vist lo titre, qu'èra tan urós de veire que i aviá d'emplecs coma aquò, que me disiáu, belèu qu'un jorn sarà mon torn. E aviáu respondut, e pense que pauc après, après aver clicat sur l'article, ai escafat mon comentari, e de còps que i a, siáu ai reagit avant de legir, e es lo problèma, pense, de fòrça monde. Ah, e un bon ensenhament. Vaquí. Bon, passarem d'aquò a parlar un pauc en mai dau numeric e de las lengas. Totas las lengas son pas a l'egalitat fàcia al numeric. N'i a que tiran mai de profièch que d'autras. Per la lenga occitana, las causas avançan dempuèi la creacion dau Congrès Permanent de la Lenga Occitana. Amb aquel congrès dispausan de diccionaris, pòdon faire tanben la conjugason coma cal. Cossí faire per picar de signes diacritics que se trapan, per exemple, dins la lenga francesa, coma los accents aguts sus lo O, U o lo I? Cossí faire per aver de clavièrs mai adaptats per l'occitan? Al Congrès Permanent, aquò es un soscadís que se fa cada temps, un reportatge de ÒCtele. Donc, lo Congrès, tau monde qui son a internet, bon, que coneishen a priori, los qui practican l'occitan a vita vitanta, qu'ei lo congres.org, qu'ei la nosta platafòrma de mesa en linha d'utís e de ressorsas numericas, com lo Dicodòc, qu'ei l'utís mei conegut, qu'ei un multidiccionari qui amassa adara un vintenat de diccionaris en mantuas varietats de l'occitan, e en mantun sens, donc occitan-francés, francés-occitan, e tanben diccionaris istorics. L'ergonomia de l'utilizacion deus utís numerics, com díser, a larga difusion, n'ei pas bona, enfin, que la cau melhorar. Donc, i a causas qui permeten d'ara enlà de poder escríver en occitan de faiçon mei aisida. Bon, per exemple, nosauts que portem la nosta pèira dab l'edicion de clavèths predictius en gascon, en lengadocian tà començar, tà las platafòrmas Android, mès adara que manca las platafòrmas iOS, enfin Apple, mès bon, que serà un projècte. E, bon, mei recentament, qu'i a avut la franquida de AFNOR, donc, qu'ei ua associacion qui hasó, dab lo sostien deu Ministèri de la Cultura, enfin, de la DGLFLF, qu'ei la Delegacion Generau a la Lenga Francesa, a las Lengas de França, de har un clavièr, enfin, de perpausar un clavièr dab ua nòrma volontària, qu'ei a díser que n'ei pas ua nòrma impausada, qu'ei ua nòrma volontària perpausada aus constructors, tà poder aver un clavièr adaptat tau francés coma tà la lenga de França. Donc, aquò qu'ei purmèr, que hason compte de la lenga de França, vertat que, per exemple, tà l'occitan, 99% de las personas qui escriven en occitan, qu'escriven tanben en francés, e purmèr en francés. Donc, qu'ei plan de poder perpausar dejà ua nòrma ergonomicament practica e que posque respóner au besonh d'escríver en occitan dab un clavèr fisic. Totara que parlavi de clavèr predictiu, qu'ei un clavèr tactil, un clavèr fisic qu'ei causa mei. E vertat que se'n vedem, tà escríver en occitan, uei lo dia enqüèra, dab un clavèr fisic, i a Linux, qui perpausan clavièrs interessants e qui hèn compte, per exemple, tà l'occitan deus accents. Mès Linux qu'ei un sistèma d'exploitacion qu'ei chic difusit, i son pas hèra a utilizar Linux, la màger part deu monde qu'utilizan Windows o iOS, enfin, Apple. Donc, aqueth clavièr qu'ei dejà tà perpausar a aqueras platafòrmas comerciaus de grana difusion un clavièr adaptat, qui hasè compte, per exemple, tà nosauts, tà l'occitan, de çò qui s'apèra los signes diacritics, qu'ei a díser tots los accents qui cau hicar tanben tà las majusculas, per exemple, en francés tanben. E lo clavièr qui avem adara, que s'avisam, qu'ei lo clavièr que tot lo monde utiliza, que s'apèra donc l'AZERTY, e ben, lo clavièr AZERTY qu'ei un clavièr QWERTY, adaptat haut o baish tau francés, mès ne hè pas compte tanpauc tau francés, coma tà las lengas de França, de totas las especificitats d'accents que n'i a. E ò, se parlar la lenga occitana es un acte de resisténcia, escriure coma cal es una vertadièra batèsta. Utilizatz vos las aisinas dau Congrès? Avètz telcargat lo diccionari, lo Verbòc, lo Dicodòc, tot aquò dins los telefonets, per exemple? Julien Régis, Aimada Cròs. Bah, vau començar. Ieu utilize lo Congrès toti li jorns, que siegue per mon trabalh o per mon léser d'escriveire. Lo Congrès es ma referéncia despièi d'annadas. Fau pas de publicitat, mai es verai que i a la possibilitat de trobar fòrça, fòrça intradas per mai d'un dialècte, e es fòrça interessant de comparar, e mai s'es pas lo solet site qu'utilize, mai per retrobar quauquarren de mai autentic, vau sus lo Congrès, subretot per lo diccionari, que per li vèrbs en òc, lo problèma es qu'i a pas encara la conjugason per lo provençau. Ah, vaquí una crida provençala. Vos pòdi balhar una informacion sus lo Congrès e sus Nimes, que i a Nimes en 2004, que la decision de crear aquò estó presa pendent l'Universitat Occitana d'Estiu. Ah, donc, e me sovieni, permor i participavi, e avèm decidit de crear aquera aisina extraordinària qui ei adara a disposicion. E jo que't volèvi pausar ua question. Dens 10 ans, quan parlis dab lo ton micro, i aurà ua traduccion automatica, soi convençut d'aquò. Sabes qu'existís ja? T'estalviarà d'aprendre la lenga, çò qui serà catastrofic. La comprenes e, bah. Que'n penses d'aquò? Oui, certainement. Ah, existeish pas encara. Mais comme ça, en fait, moi, je suis musicien aussi et on prend la langue comme une matière et parfois, c'est vrai qu'on la parle pas assez. Ça, je suis d'accord. Et moi, les musiciens que j'accompagne ne la parlent pas non plus, mais l'utilisent comme une matière chantée, voilà, comme une Eh ben, canta, une partition. Canta-me-la. En plaça de parlar, canta. Te pòdes exprimir en cantar, eh? Sus la restoia de flume. Mercé plan. Emi, e de dificil, uei lo dia, d'escríver en occitan, un SMS, un mail, se i avèva mei d'utís e seré mei aisit, e qu'ei çò qui't manca, per exemple, a tu? E't manca un utís? Alors, es una bona question que ieu utilize fòrça, fòrça sovent mon smartphone. E lo problèma es per escriure en occitan, vaquí, l'esmartfòne prepausa de correccion automatic en francés. Ah, donc, voliu parlar. E de còps que i a enregistra les mots occitans, sabe pas se bonjour, tot aquò, come vai. Mai lo problèma es que pèrde de temps. Ah, donc, es verai que prene de mai en mai lo francés. I a una aplicacion qu'existís per l'occitan. Oh, mais i a pas encara sus totes los mobils. Sonque sus Android. Los smartphones Android, per exemple, ieu me'n servís, oh, te passarai lo dacòs. Uau, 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 uau. E cossí, instantanèu, tot aquò. Es aquò lo predictiu. Predictiu, vaquí. Enriquir Softword. Es sonque una question de telcargar, d'installar dins lo telefonet. Lo problèma es que avèm pas encara la version provençala. Totjorn. Sufís de metre de U a la plaça de la E. Va arribar aquesta annada. Sufís d'utilizar una version occitana après. Après aquò, quau question. Si francament i avesse pas sonque la version provençala, jo me'n servirí, que me'n foti que sia en provençau, en gascon, en lengadocian, o en qué que sia. Francament, per la question deu numeric que serà aquesta tanben, de saber se òc o non, a un moment donat, auram la possibilitat d'aver, ben, ua nòrma unica per comunicar a l'escriut. E après me parlaràs ton WhatsApp, n'i a ja de lengas que son viradas sul pic en simultanèu, que pel telefonet tanben e per lo SMS. Mas las lengas regionalas d'Euròpa son dedins? Pas encara totas. Ah, mas es aquela la question, Olivier. Per l'occitan, me pensi que vas arribar. Francament, deishar a Google lo suenh de revirar çò que jo pensi dens una auta lenga, o una auta, me pausa problèma, me pausa problèma. Per'mor la traduccion, quan ei un traductor uman, dejà qu'ei problematic, la sensibilitat, mès si ei un algoritme fabricat per non sabi qui, pensi que l'umanitat que's deu preocupar. Cal veire ja cossí s'escriu Google en occitan. Oh, tanben. N'as una idèa? Perqué pas, podèm i soscar dessús, amb un O, un O, puslèu, que demòra. Mès en francés, quin s'escriu? Dab dus O, tanben, com en anglés. Non, mès lo problèma qu'ei la porositat que i avem de cap a d'autas lengas. Bon. Pensi que resistim finalament mei plan que lo francés. Plan mercés a totes per aquela charradissa tan agradiva. Mercés, amics, mercés. Mercé plan. Julien, Régis, seguissètz amb ÒCtele, aquel es lo D'ÒC Show, edicion especiala nimesenca, e farem una pauseta musicala amb lo grop Coriandre. beguda d'una font de vida. Ton primièr agach segur foguèt per ieu e t'ai promés, tant que poirèi, de totjorn velhar sus l'estèla de tos uèlhs. Ai vist montar la marca sus la pòrta, de tant venir bèla as tocat lo solelh. Dins tant d'annadas, jos cada cèl, ai posat mon vam dins l'estèla de tos uèlhs. Dempuèi l'aucèl al luènh s'es envolat, en un temps al nis se'n tornarà, e aital verificarèi que briga totjorn l'estèla dins son uèlh e al mitan de son asuèlh belugarà totjorn l'estèla dins son Òsca, òsca a la còla de Coriandre. Mercé plan. Fanny Lartigot presenta l'emission Cara a Cara sus ÒCtele e nosautres avèm nòstre fàcia a fàcia dins nòstre D'ÒC Show e ai l'astre de recebre d'aquesta passa Claudina Paul, contaira, ensenhaira, animatritz de l'emission Lo Trentobolèga sus Ràdio Aliança. Es tot aquò, Claudina? Ben òc, Gisèla, mercé de ton convit. Vertat que nos siam rescontrats aquí, a l'entorn d'un platèu de ràdio. E òc, sus Ràdio Lengadòc pendent l'Universitat Occitana d'Estiu. Exactament. E lo Trentobolèga que passa sus Ràdio Lengadòc tanben. Tanben. E sus Ràdio Griu Verd. Es totjorn un plaser d'ausir Claudina Paul. Alavetz, d'aquesta passa, vos convidi de conéisser un pauc mai la personalitat d'aquela femna. Ah, ai preparat de questions, espèri qu'aquò t'agradarà, Claudina. Sès lèsta? Òc. Alavetz, sès la felena de Jòrgi Gròs, la filha de Lisa Gròs. Aquò o sabes belèu que lo public coneis pas tota aquela istòria. Alavetz, de qué faire amb aquel eritatge culturau occitan? Ah ben, dins la parentèla qu'ai, n'i a encara mai, eh? Ai quatre grands-parents, com tot lo monde, e dos parents tanben, que ne parlam pas tròp, mai aqueli son coneguts dins lo mitan occitan. Qué faire amb aquò? Ben, contunhar, contunhar de gratar camin, e mai que mai, avèm causit, ma sòrre, ma cosina, ieu e d'autres dins la familha, de perseguir un camin de paraula, enfin, de passaire de paraula per l'occitan, que lo fiòc se transmet fin finala sense obligacion. Nos an jamai dit: faràs aquò o prendràs la relèva. Nos an soncament mostrat lo camin e l'avèm causit. E de parlar, de transmetre la lenga, as una pichona, ela parla la lenga ja? Alara, comença de dire cagaraula, per exemple, a 2 ans, donc, mai l'an que ven, en setembre, serà marcat a la Calandreta que pòrta lo nom de son rèire-grand, la Calandreta Jòrgi Gròs. A Nimes n'i a dos, i a Aimacère e Jòrgi Gròs, qu'èran d'amics. E donc, ouais, ouais, segur que irà. E comença de cantar tanben, plòu, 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 de causas coma aquò. Oh, n'aprofièchi per saludar Lisa Gròs, que sabi que nos agacha en aqueste moment, lo plan bonjorn. Es ela que la garda, mercé, mamè. Alavetz, anam contunhar. Ai una question aicí, sabi pas. As besonh de drògas per viure? Ah ouais, de tot, non. Mai que mai lo chocolat, qu'es dur. Se de non, non, ai pas un profil addictiu, oh, coma tot lo monde, ai tastat, hein, a la fac, quand avèm creat lo Medòc, eriam inspirats. Mai uèi va ben, un pauc de Doliprane de temps en cors e passa plan. Perdon per la pub. Lo primièr còp ont te sès sentida liura? Vertadièrament. Vertadièrament liure, quand ai après de faire de bicicleta, me sembla. E aprèp, dins toti mi viatges. Tre que ausisse lo bruch de la gara, sabètz, lis anóncias, tan, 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 lo trin, aquò me, sabi que lo monde es a la pòrta. Proxima estacion, Esperança. Vaquí, per exemple, ò. Quala es la darrièra causa qu'as manjat? Bona question, de confitura d'amor qu'avèm cuit aqueste estiu, lo gostar, e de noses totara sul bufet que nos avètz ofèrt. Mercé. Ta darrièra recèrca sus Google. Google. Ah, Google. Sense mentir, èra uèi a l'escòla, que siáu professor d'occitan, ai cercat d'entresenhas sus l'òme que plantava d'arbres, un libre qu'es estat revirat en occitan, e siáu tombada sul site de la FNAC, per pas la citar, que presentava lo libre en bilingüe, en occitan e en francés, donc èri contenta, per de que ai pas trobat ni vidèo ni emissions de ràdio qu'èran referençadas sus lo motor de recèrca, per ne parlar ais escolans, aumens i aviá aqueste resumit critic en òc. Quin es ton mai grandiós plaser simple? Ah ben, quand ma filha espeta de rire, tot simplament. Prince o Michael Jackson? Bah, li dos. Un de cada costat. Puèi qu'avèm lo grop Coriandre amb nosautres, de qué preferisses? Lo balèti de davalada o Trad Ivernales? Ah ben, tot tanben, se pòt pas causir aquí. Lo balèti de davalada me fa plaser perque es mon anniversari a la davalada. E donc, vaquí, on se marcha mens sus li patas, mai li Trad Ivernales, l'escasença de vos rescontrar amb lo platèu ràdio de Ràdio Lengadòc e a Somèire. Mercés. E per clavar, fugir, s'adaptar o combatre? Oh ben, la totala. Fa 20 ans que Claudina Paul incorpòra Esther Lucado e conta un conte als pichons e als grands e nos farà lo plaser aqueste ser de nos presentar un conte. Mercé, Gisèla. Es un plaser. E ò, e ò, dins una familha de contaires, quand on arriba a aprendre lo panièr de contes, es un camin, coma disiái. E li gents de ma familha an nomenat sa còla li contaires de la vela e l'ancora, la voile et l'ancre. Lo tèxte que vos vau dire es estat dit per mon grand en primièr. Fuguèt un temps onte la paraula flotejava liurament sus la tèrra, coma una nívol trastejaira e milanti degots de lutz. E lis òmes que d'aqueste temps èron pas qu'una tropelada, eles tanben trevavan la tèrra sense saupre onte e perqué. Un jorn, aquela tropelada rescontrèt la nívol e cada ombra beguèt un degot de lutz. Congreièron de parelhs e s'espandiguèron per formar de tribús e de pòbles. A la debuta, se n'anèron cap a la mar, qu'una estranha atirança lis i menava. A fòrça de veire aquí d'aucèus volaires portar sus lis aires e de lis aigas portar de bòscs, e ben, inventèron li naus. E aquí coneguèron l'ample de son domeni, d'aqueste costat de la mar e de l'autra man tanben. D'uni se n'anèron e d'autri demorèron. E quand tornèron aqueli contaires, se contèron justament toti lis aventures e li rescontres misteriós qu'avián fach. Aqueli qu'avián donc lis uèlhs mai grands, belèu lis aurelhas mai finas e li bocas mai movedissas, aqueli donc lis apelèron contaires. E aquesti mèstres de paraula, quand partiguèron tornamai al rescontre d'aventuras nòvas, de còps que i a, tornèron per racontar amé lis autres qu'èran demorats aquí. a l'escota dei milanti bufiòlas que remontavan dau sòl ont eli èran demorats ancorats. Aqueli fraires despariers se rescontrèron tornamai longtemps e portèron a cadun lis istòrias qu'avián rescontrat dins lo monde. Lo monde qu'èran demorats aquí, de còps que i a, son prefach de pena quotidiana lor aviá raubat si sòmi. Alara li contaires li tornèron la capacitat de viatjar dins aqueste camp d'astre que toti avèm a l'interior de la nòstra tèsta. Es coma aquò que lo mieu papet creèt li contaires de la Vèlha e l'encora. Mai es nimesenc lo papet, alara de temps en temps èra trufarèl tanben. E me diguèt aquesta que teniá de son oncle Ferdinand. Sabètz, se coneissètz Nimes, avètz vist que entre lo baloard Victor Hugo, entre l'Ostal Cairat e leis Arenas, i a un fum de polidas causas. Òm podriá nomenar aqueste baloard puslèu lo baloard di Bancas, que n'i a un fum aquí dedins. E justament, al canton de la carrièra Émile Jamet e de la banca de la glèisa Sant Pau, aquí i a una pèira gròssa, mai tota grisa de crassa. Per de qué? Ben, per de que cada jorn aquí se ven assetar un pelucre qu'es tot crassós. Ò, es un brave òme, mai es tot crassós. E la pèira es tota negra. Cada jorn se ven assetar aquí e pausa de cada costat de si pè una botelha, que dedins es pas d'aiga, eh? Un jorn, mon pelucre arriba e s'asseta. Se va per s'assetar quand tot d'un còp t'ausís un cracament sinistre. Èra lo fons de son bralha que s'èran estrifadas en dos. Nòstre paure òme se ditz: quand même, pòde pas demorar coma aquò. Alara de qué fa? E ben, regarda a l'entorn d'el e te vei aquí la botica de la cordurièra onte vendián de maquinas de cordurar, Singer, per pas faire de publicitat. Lo nòstre òme, coma li crancs, s'esbinha contra la paret, en marcha de guingòi, e arriba davant la veirina e te vei una bèla pancarta fons a céder. Alara, es coma ieu, dintre e demanda a la dameta: Bonjour, madame, es coma ieu, lo vòstre fons a céder, es que me podètz ajudar, per de que pòdi pas demorar coma aquò? Ela li respond: Ben, ò, mai per reparar e adobar li vòstri bralhas, me faudriá un fons. Alara, n'ai pas. E un autre bralha, pòdi pas faire. Bah, lo nòstre pelucre se'n va e se torna assetar sus sa pèira. Arriba miègjorn e aquí te vei arribar un camion, una camioneta blava, amb una barra roja aquí, vesètz, que dessús i a marcat transpòrt de fons. Ne davala un tipe tot de blau vestit, amb lo petard a la pòcha, e lo nòstre pelucre li ditz: Ò, brave, mon brave, auriatz pas, vos qu'avètz tant de fons, es que n'auriatz pas un per ieu? Alara, lo brave òme li ditz: Pecaire, son pas mius, li fons, pòdi pas grand causa per vos. Lo nòstre pelucre se torna assetar, acaba sa cantina e fa un penequet. Quand arriban 2 oras, se desrevelha e te vei aquí la camioneta blava tornamai. Lo tipe en blau que ne davala e que li pòrta una saca de plastic. Ai parlat de vos a ma femna, m'a donat aquesti vièlhi bralhas per vos. Ah, mercé! Se'n torna veire la cordurièra que li va cordurar lo fons. E fin finala, vesètz, a Nimes, li gents son braves dins lo fons. Plan mercés, Claudina Paul. As un libròt per nos mostrar? Ah, es lo papet que l'escriguèt. Ah, pardon. Es un di libres dau papet que l'IEO publiquèt, mercé a el. Aquí son Ai ribas de la Mar Bèla, mai n'i a tota una colleccion, li Contes de la Placeta, que seràn editats tornamai per la vila de Nimes aquest an, en omenatge a Jòrgi Gròs. Vaquí, mercé. Es estat un plaser. Adiu, adiu-siatz. Lo programa Escrivans de ÒCtele pausa una question. Perqué escriure en lenga nòstra? Lo Joan Loís Lebèc nos respond a aquela question. Per editar en occitan, fau aver un pauc d'èime e d'identitat occitana per zo far, per ben conéisser çò que fasèm. Mas, bon, per exemple, queu pitit libre, libreton que fuguèt tornat editat un segond còp, parla dau liam fondamentau entre Perigòrd e sa lenga istorica, ei completament, alors, en francés, emb daus English addings, coma quò se ditz, perque qu'èra tanben una demanda per lo librari, nos avián dit, mas i a dau monde anglés que serián interessats per conéisser un pauc mai la lenga e la cultura occitana. E, mas quò-quí qu'es un libre en francés, grand public, un obratge de vulgarizacion. Segur, si fuguèssem pas occitan, quò seriá un pauc malaisat de l'editar e de ne'n parlar. De trapar tota aquela entrevista en integrala sus nòstre sit www.octele.com. Ara, per parlar dau numeric e los festivals, avèm amb nosautres Danís Galvier. Adiu, lo Danís, qui es cantaire, agitator culturau, fondator dau grop Coriandre, dau balèti de Davalada e del festival Trad'Hivernalas. E mai lo Paulin Reynard. Bonser, Paulin. Bon vèspre. Director de produccion e lo cargat de mediacion culturala de Corregias d'Aurenja, animator ràdio de l'emission Aquí siam ben sus France Bleu Vauclusa. Es plan aquò? Exactament. Alavetz, lo numeric dins la vida vòstra, dins lo trabalh vòstre, es tanben una aisina fòrça importanta? Ò, francament, i passi tròp de temps, segur, mas bon, a l'ora d'ara es pas possible de se'n passar. E a l'ora d'ara es pas possible de se passar a l'encòp del costat social, donc, ben, Facebook e tot aquò, mas tanben de totas las aisinas que i a. Ieu, parlaviam tot ara del congrès, lo congrès, i passi ma vida. Perque cada còp qu'ai quicòm a cercar, e ben, me'n vau sul site del congrès. E puèi, e ben, i a los sitis que son encara de causas importantas de fargar e de gardar. Perque i a un problèma, es que i a tanben de piratas informatics e que pòt arribar tanben. Nos es arribat. Ah, e bon, recentament, lo site de Coriandre es estat invasit pels piratas. Completament, ò. E puèi, los que se son entrevats d'ensajar de lo tornar fargar, e ben, an pas capitat perque, fin finala, deu èstre un pauc important perque foguèren piratats un pauc coma la CIA. Èra completament, completament, bon, es ben, es ben, es una glòria, mas bon, pendent 3 meses avèm pas agut de site internet. Fin finala, aquò mòstra l'interès per la lenga. Exactament. De piratar lo site en lenga. Paulin Reynard, las Corregias d'Aurenja, 150 ans ongan? Ò, li Corregias d'Aurenja fuguèron fondadas en 1869 per tota una mena de felibres, qu'èran felibres, de segur. E donc, i a tot bèl just 150 ans, e donc aqueste estieu 2019, sarem a festejar aqueu bèl anniversari que fai di Corregias d'Aurenja lo mai vielh festenau de Vauclusa, de la region, de França, crese d'Euròpa, e pòde dire, sens prendre tròp de risques, belèu dau monde. Ai pas paur de lo dire. Francament, es impressionant. Anèri crompar un bilhet per ieu dins lo teatre antic. Sens las aisinas numericas, aquò seriá pas possible. Non, seriá pas possible, e a l'ora d'ara, segur. Alors, fau ben se dire que se li Corregias festejan si 150 ans, lo teatre antic, eu, festeja mai de 2000 ans. E èra pas numerizat. E èra pas numerizat, non, a l'epòca, non, segur. L'èra pas. Mai vese, per exemple, la chorma de Cultura Espace qu'a la gestion dau teatre, e l'an passat a creat una visita numerica en 3D dau teatre, e aquò podèm pas se ne'n passar, e es extraordinari de lo veire, de veire tota la construccion se debanar sota sis uelhs, coma segurament s'èra debanat au temps roman. Es un utís de comunicacion fòrça, fòrça bèl que aquò. Segur. Lo vesèm ben per li Corregias, coma per Coriandre. Siam a l'ora d'ara oblijats de se mostrar, de se durbir au public e de se rendre accessible i gents. Èstre sus internet permet i gents de nos veire, de nos rendre visita de son ostau. An pas besonh de se desplaçar, an pas besonh de venir, pòdon nos regardar. E es per aquò qu'es important, e tanben li retransmissions televisuala dis espectacles nautres que fasèm. Sès tanben sus la ràdio, t'agrada tanben la musica. Segur. E sabes, i a una dòna, ela fa un mescladís de rap e de flamenco. Rosalía es una cantaira catalana e Marie Lavit nos presenta aquela jova femna que serà dins lo darrièr film de Pedro Almodóvar, Dolor e Glòria, que va sortir lo 12 de junh. Quina es, qual es aquela femna, Marie Lavit? E òc, ce qu'ai causit de vos presentar lo mieu còp de còr musicau dau moment, lo segond album de Rosalía, ua meravilha de modernitat qui mescla donc sonoritats de flamenco e de trap. Aqueth disc s'intitula El mal querer e que s'inspira dau roman occitan medievau anonim dau sègle 13au flamenc. Tant lo roman com l'album de Rosalía condan l'istòria d'ua hemna maridada dab un òmi gelós qui emposoa la sua vita. Vertadièra òda feminista, lo disc que segueish lo decopatge en 11 capítols dau roman. Cada cançon que correspond doncas a un capítol, per exemple, la prumèra, Malamente, que correspond au capítol 1, Augurio. Cada capítol explica las divèrsas fasas de la vita d'aquesta hemna, dau començament de l'istòria d'amor e de la nòça, en passant per la gelosia, las violéncias conjugaus, la sofrença, la maternitat e, enfin, l'autonomizacion de la hemna qui torna préner lo poder d'era medisha. Aquesta joena cantaira de 25 ans qu'ei vaduda en quauques mes un fenomèn internacionau dab dus Latin Grammy Awards, recòrd d'escota sus Spotify e la sortida deu sué disc anonciada sus un ecran gigant ena plaça de Times Square. Rosalía qu'ei l'exemple tipe d'ua estar internacionala qui's hasó conéisher mercés a l'internet e la sua omnipreséncia sus hialats sociaus, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Rosalía qu'utiliza tot lo potenciau d'aqueth tipe de comunicacion entà tocar lo public au delà de las termièras de l'Espanha. E açò que fonciona, puishqu'adara qu'a accès aus mèdias tradicionaus deu monde sancèr, platèus de television e de segur uas de magazine. L'aviéner nos dirà si la sua escaduda s'empara sonque sus aquesta estrategia marketing un drin agressiva e doncas dilhèu efemèra o si va durar, mes au miei avís qu'a tot çò qui cau, lo talent com lo carisma. Plan mercés, Marie Lavit. Coneisses Rosalía? Non, non, coneisse pas. Ai vist una briconeta, me pòdi pas dire, me i vau anar. Ouais, segur, segur. Ua question, canta en catalan, en castelhan? En castelhan. En castelhan, d'acòrd. D'acòrd. Mès qu'ei ua catalana qui canta en castelhan, d'acòrd. Oh. Mès qui, Mès qui parla catalan totun, en las entervistas. E qui ei a Times Square. Mès òc, ua mescla, ua mondializacion culturau. Es incredible. Lo Coriandre anarà un jorn al Times Square e per recebre lo Grammy Awards. I a pas cap de problèma, nos cal just convidar un pauc avant perque nos cal aprestar. Ah, e puish cau avertir lo public tanben de la vòstra venguda. E òc, òc, mès... Mès sabe pas se serà pro grand Times Square. E òc, es aquò lo problèma. E puèi per téner lo public, lo public que va venir nos tocar, es terrible. Cal aver de mots per anar als States, per parlar d'autras lengas tanben. Mai tanben cal saber utilizar los mots dau numeric. E per aquò avèm convidat lo Freddy Andy per nos faire OK e nos aprene a parlar un pauc lo numeric en occitan. 36 15 occitan entrat. Ò, uei que parlam de las navèras tecnologias. Sabetz, lo numeric qu'ei l'escadença mei grana entà mantiéner viu l'occitan e tà l'espandir pertot de per lo monde. Ah, anem, entra aquiu. Ah, mardi premut sus André, mila Diu. Ah, te'n foterí, jo, Wikipediòc. Mès totun, abans d'aviar qué que sia, que'n cau purmèr mestrejar lo vocabulari e l'adaptar. Las navèras tecnologias ne son pas incompatiblas dab l'occitan, briga, com totas las lengas que sap mudar. Arrobas, arròba, email, corric, web, tèla, smiley, museton, bug, barbau, Windows 10, frinèsta 10, pop-up, publicitat de mèrda. Las navèras tecnologias qu'ei shens que Internet, que i a tanben un hèish de materiau qui's va perméter de difusar l'occitan, tauleta, o escanèr, o enqüèra ordenador. Que i a tanben los telefonets, un bèth exemple de l'adaptacion de l'occitan a la modernitat, dab un diminutiu ajustat au telefòn. E que marcha! D'aulhors, lo numeric qu'ei la consecracion deu petit, deu miniatura, e totun n'ajuda pas tostemps. Digatz! Papà, qu'ei la telecomanda! Bah, ne capte pas aquò. La nocion de navèra tecnologia qu'ei tanben subjectiva. Las tecnologias que mudan tan viste que çò de navèth que pòt vàder ancian hèra viste. Tè! Òp! Aquò qu'ei tecnologia, tè! Adara qu'avem per exemple l'ologram, ua bèra escadença per l'occitan. Adiu Fred, va plan? Espiatz un pauc, un locutor mei. Las navèras tecnologias que son utís deus bons per la nosta lenga e que se'n cau emparar a tota fòrça. Diga'm. Non, pas adara, que soi en rodatge sus Òc. Ne te vòs pas parlar, n'ei pas possible. Pas adara. Non. Oui, bisous, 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 bisous. Qu'ei aquò? Ah, qu'ei atau. Ah, tè. Bon. Oh. Ah. Seguissèm nòstre D'ÒC Show, onestament me regali, me regali amb lo Freddy. Vos agrada tanben? Oh, fòrça. Es fòrça, fa un succès sus lo site d'ÒCtele, aquel jove, es impressionant. Per aquò, los occitans son fòrça atentius. E per los festivals tanben, an plan d'accès, d'interessats sus lo numeric per mai conéisser las causas? Forçadament, forçadament, es pas brica possible ara d'aver un festenal que siá pas connectat. E per la difusion de las musicas, Denís? Alara, la difusion de las musicas es complicat un pauc perque per èstre, bon, per dintrar dins una tièra, i a un molon de blocatges tanben. E es fòrça complicat. E ben, i a una causa que me va pas aquí dedins, es que lo monde crei que la musica es una causa que se fa a gratis. Que tota la musica se crompa pas jamai, es pas necite, perque es totjorn a gratis ont que siá. Mas non, per la far, per la fargar, cal trabalhar. E cal d'argent, perque i cal d'estudios, cal tot aquò. La creacion es una causa que necessita de musica, de sòus. E, bon, dire al monde que aquò es a gratis me sembla pas una bona causa. Donc, ouais, ouais, cal sosténer la creacion, es fòrça, fòrça important. E justadament, en parlant d'argent, qu'aimarí saber si vosatis avètz un budget especific tà la comunicacion sus Internet, per exemple, e vos arriba de pagar tà sponsorizar ua publicacion sus Facebook? Oh, sponsorizar jamai. Non, nautri nimai. E i a totun un budget especific tà la comunicacion numerica o ei un budget globau? Es un budget globau per nautri. Nautres avèm quauqu'un que s'entrèva un pauc del site, justament, quand es piratat, subretot. Mas bon, lo fach es que d'argent n'avèm pas brica. L'argent es pas una causa que raja fòrça dins lo canton, dins lo ròdol. Mas bon, ensagem pasmens d'aver de sites a jorn, d'aver una comunicacion un pauc tot temps. Es per ieu tròp, tròp, tròp de temps passat e que nos empòrta un pauc luènh de la creacion. E aquò, aquò es un problèma. Caldriá de mond que, justament, s'entrèva d'aquò, mas bon, aquel mond que s'entrèva d'aquò es a pagar tanben. E la comunicacion tradicionala, pegar afichas, passar a la ràdio, que fonciona tostemps tanben a costat dau numeric? Segur, per nautres tanben fonciona ben. E pense per rejónher lo numeric, çò qu'es belèu important de faire es de posguer, emé lo numeric, mostrar de causas que li gents que son aquí dins l'encastre de l'espectacle vivent pòdon pas viure. Mostrar un pauc çò que se debana en colissas, mostrar un pauc li repeticions, mostrar un pauc lis enregistraments, l'estudiò, es mostrar de causas nòvas, mai belèu pas l'espectacle. Bòrd coma l'as dit, es important de dire que la musica e l'espectacle son pas de causas d'a gratis. I a de professionaus que fan aquò, es important de lo dire, i a de professionaus d'artistas, de professionaus de la tecnica, de professionaus de l'administracion. Li fau pagar e fau belèu utilizar lo numeric per mostrar d'autri causas. Nautres, Corregias, assagem de faire aquò. Mès n'avètz pas l'impression que'n serà de la musica, de la cultura, com n'ei de l'informacion? I a los jornaus a gratis, qui son pas d'un nivèu d'informacion extraordinari, e puish i a los qui pagam, e i a la musica qui se paga, e la musica qui se paga pas. Enfin, la musica au quilomètre, qu'es deu supermercat, per exemple. E que te pega, e que te pega. Faudriá pas dire que la musica qu'es facha per d'amators. Ah, ai pas dit d'amators, ai dit gratuita. Segur, mas distribuida gratuitament. Distribuida d'a gratis, segur. Es lo problèma de saupre se lo podèm faire sensa d'argent. I a de gents que pòdon, i a de gents que pòdon pas, mai fau pas oblidar que d'un biais generau, la cultura l'avèm, segur, dins lo còr, mai faire la cultura, faire de musica, faire de discs, es quauquarren que còsta car. E puèi es un mestièr e ne'n cal poder viure. E es just aquò, just poder, perque crear pren de temps. E aquel temps, ben, s'as un mestièr a costat, l'as pas. Donc, cal que siá un mestièr, e per èstre un mestièr, cal èstre pagat per aquò. Es just aquò. E faire de musica e faire de discs, es èstre artiste. E èstre artiste es pas faire de reclama sus internet. Es un autre mestièr. Oh, oh. En tot cas, es possible de vos trapar a totes dos sus internet pel moment a gratis, en podcast e tanben d'ausir en dirècte. Segur, segur. Ieu, lis emissions de ràdio de France Bleu Vaucluse, Aquí siam ben, se pòdon escotar en dirècte sus internet e se pòdon podcastar e escotar d'a gratis sus internet. E as una idèia deu nombre, de la proporcion deus qui escotan en dirècte e deus qui podcastan? N'i a belèu mai qu'escotan en podcast qu'en dirècte. Ah, çò tanben, qu'es mai aisat, qu'es mai aisat, perque li gents pòdon chausir l'ora d'escotar e subretot que lo director de la ràdio a fach la chausida de gardar lis emissions per la vida, fin finala, e se parton pas après una setmana, coma se fai soventi fes. E per tu, lo clip de la musica Al mercat aguèt 2600 vistas, que ai vist uèi aquò. Oh, ben, bon, es una aventura tanben, e foguèt, avant d'èstre un dacòs sus la tela, foguèt una aventura umana, foguèt un dacòs rodat dins un endrech fòrça important, lo mercat de Somèire, foguèt una causa que, un vertadièra aventura umana. E puèi, aprèp, aquò partís. Aquò partís sus la tela, e puèi podèm pas tot mestrejar. Mas bon, lo mond que lo vei nos ditz: «Uau!» Es vertadièrament polit d'anar sus YouTube e de veire lo clip de Al mercat de Coriandre. Plan mercés, Paulin Reynard, per la participacion. Danís Galvier, a tu tanben, plan mercés per la participacion en aqueste platèu. Podètz encara profiechar pendent qualques jorns de çò que vos prepausa ÒCtele a saber un accès gratuit al film Heidi. Segur coneissètz ja aquela istòria qu'es la mainada que se'n va viure amb son grand a la montanha. D'agachar a sul pic un extrach d'aquel film. Amont naut, sus la montanha, tot es suau e tranquil. Enfin, mai que mai. Mai vite! Yahoo! Adiu, que m'apèli Heidi. Menaràs la pichona amb tu al pastenc, mas coneis pas cossí es la montanha. E demòras aquí adara? Òc, es mon grand pair, sas? Perqué vives pas dab tos parents? Que bròi! Una dròlla pichona. Dan lo bonjorn, crabs! Amb un còr mai que bèl. Qu'es a cercar lo sieu ostal vertadièr. Bona nuèit, grand pair. Heidi, ma hilha! E't haré plaser de víver dens ua grana e bèra maison? Jo qu'ei Clara. Ont es Heidi? Aicí avèm de cobèrts. Mas nos an fach dintrar dins l'ostal una salvatjona, una creatura ignoranta. Quant son berolhins! D'onte venèi, m'èi vist qu'ei plan diferent d'aquí. Grand-pair. Tornatz viure aquela istòria excepcionala. Jamai ai vist Clara mai joiosa de tota sa vita. Pus complèta que l'avètz jamai vista. Grand-pair! Soi esmoguda sonque de veire l'extrach d'aquel film. Olivier Dubourdieu, as vist ja Heidi en occitan? En plusors còps, me soi regalat, qu'es mon èime de mainat encara, de manhaga, coma dises. Anam veire se nòstres convidats, Estela Mazodier, bonser! Jornalista, animatritz ràdio e presidenta de l'IEO, l'Institut d'Estudis Occitans de Gard, e puèi Jòrgi Pelada, matematician, president de la Marpòc. Sèm totes aicí. E, ah, ò, matematician! Ben, ò, e fa la matematica en occitan e mai. Anatz agachar Heidi sus ÒCtele? De qué ne pensatz? Eh, ò. Eh, ò. Lo mostrarai a mas pichòtas. La matematica mena a tot. Ah, ò. E sèm aicí per parlar de las accions occitanas dins la vila de Nimes e sètz totes dos, amb tota la còla de la Marpòc e de l'IEO, los responsables per tot aquò. Cossí se passa a l'ora d'ara la vida occitana nimesenca? Ben, ensagem, segur, trabalham encòra, i a un conselh d'administracion a nòstra associacion, Marpòc, e donc l'Universitat Occitana d'Estiu es quicòm que nos està passat, per de que avèm fach mai de 40 edicions, e ne serem a 42enca edicion aquest an. Donc, vòu dire, es quicòm que contunha, que se transforma, segur, las universitats de l'ora d'ara an pas res a veire embe las primièras que se passava dins las annadas 70. Mas ensagem de continuar. L'Universitat Occitana d'Estiu a totjorn una tòca populara. Quin serà le tèma ongan? L'avètz ja causit? Lo tèma es libertat, diversitat, per pas reprene la devisa de la Republica francesa, nautres l'avèm transformada per la metre a nòstra sauça, e coma èra aquò justament que nos interessava, anam parlar de diversitat dins los diferents tèmas, las diferentas significacions del tèrme. Ah, m'agrada aquò, m'agradariá de mesclar libertat, egalitat, un partatge, amb totas las valors occitanas. Son de mots qu'avèm la costuma d'ausir dempuèi de longa, tanben. Quand se debanarà l'Universitat Occitana d'Estiu ongan? Mas se debanarà au mes de julhet, coma de costuma, del 6 al 10 de julhet, c'est-à-dire sur cinc jornadas. E vendràs, Olivier Dubourdieu, es pas luènh? Ara que soi encara mens luènh qu'abans, me pensi que se veirem, non? Segur. David Grosclaude, sès... Ah, soi vengut sovent, jo, a Nimes, e lo problèma es sovent question de la data, dau temps, mès soi vengut sovent e parlavi de 2004, donc, de la creacion dau Congrès, d'una amassada pro complicada qu'i avóm ací a l'Universitat Occitana d'Estiu, mès las causas importantas son tostemps complicadas au començament. Segur, es un luòc de discutir. Universitat vòu dire que es pas per dire cadun la meteissa causa, es a dire, i a de discutidas, i a de monde que se tusta pas dessús, mès gaireben pòt arribar. Ah, mès quan as un, es l'endret ont finalament se planta la granha qui permeterà de balhar la planta après e l'arbre eventualament. E cal asagar. E, ah, ben, te pòdi díser qu'avèm asagat. Mès lo problèma, non, mès qu'ei important d'aver eveniments coma aquò, justament, ont i a d'idèias qui son lançadas e sabes pas quan espeliràn, mès acaban per espelir. E tà parlar de la tematica deu numeric, i a ua plaça en Universitat d'Estiu tau numeric, e podem saunejar dens quauques annadas dilhèu d'aver retransmissions vidèos tà los que non pòden pas participar o cors en linha, sèi pas. Ah, ben, se ÒCtele vòu venir filmar, son los benvenguts. Es vertat que nautres, per lo moment, avèm solament fait un pichòt començament d'aquò, subretot gràcia a Ràdio Lengadòc qu'enregistra totes los àudios de las conferéncias e puèi que fa sas emissions aquí a costat en dirècte, e aquelas emissions passan sus Facebook, e avèm las reaccions dins los comentaris del monde que los amics que coneissèm o d'autres que coneissèm pas, que pòdon pas venir forçadament perque trabalhan, perque an pas léser o que i a quicòm, e agachan aquò e reagisson e nos dison: «Ah, ben, auriam plan aimat de venir, mas nos fa plaser.» E justament, Estela, la percepcion dels publics, dels publics, justament, los de Nimes e los d'alentorns, coma son aquelas percepcions dels publics? Ben, lo public que ven aquí a l'universitat es plan mesclat, perque avèm a l'encòp de monde d'aquí, de l'associacion, de monde que venon cada l'annada dins los talhièrs de la Marpòc, per exemple, e avèm tanben de monde que venon de fòrça luènh, de còps que demòran los 5 jorns, o alara que venon qualques jorns per escotar una conferéncia particulara o un espectacle. A cada còp son de monde vertadièrament d'en defòra, o n'i a quand même de monde d'a costat, de Nimes, de Gardeses, que? Ouais, si, i a de monde d'a costat qu'an vist, qu'an ausit parlar per un amic o que l'an vist per de publicitats dins lo jornal e que per la curiositat que venon veire de qu'es aquò. Donc, aquò es plan. De segur, es fòrça interessant de parlar de l'Universitat Occitana d'Estiu. Anam contunhar après faire una pauseta musicala amb la còla de Coriandre. Sus lo camin del viatge de la vida, vesèm pauc cha pauc l'orizont se tampar. Jorn après jorn, lo poder nos convida a seguir la dralha e a se rebalar. Nos en cal ben avisar, sèm prèstes dins la nassa. Òm nos ditz que lo camin a pas qu'un costat. Cadun vòl jogar solet per sortir de la massa, mas es amassa que cal soscar per s'escapar de... Nos vòlon far jogar l'un contra l'autre, los princes-fritaires avançan masquetats, tirant los fials e emmesclant las cartas per amagar lor responsabilitat. Nos en cal ben avisar, sèm prèstes dins la nassa. Òm nos ditz que lo camin a pas qu'un costat. Cadun vòl jogar solet per sortir de la massa, mas es amassa que cal soscar per s'escapar, eh! Nos vòlon far pagar. Cadun se vòl sauvar, mas l'embut es barrat. Nos en cal escapar. La sortida existís, mas es pas ont nos vòlon endralhar. Cal passar pel costat, cambiar de camin, a contracorrent! Mercé. La Nasso, La Nasso, lo títol de Coriandre. Ah, quò fa de ben. Ah, t'ai vist dançar, Olivier. Tu, a cada còp, ieu, eh? Anam contunhar amb Estela Mazodier e Jòrgi Peladan. S'ai plan comprés, l'Universitat Occitana d'Estiu es l'eveniment màger aicí a Nimes e perqué pas dins lo ròdol, dins la... Mai fasètz tanben d'autras accions per la lenga occitana. Ah, segur, bon, avèm una accion sus tota l'annada, es a dire, i a de talhièrs d'occitan, donc, per adultes, aquí es animat benevolament e fasent de cors, n'i a sus Nimes, n'i a a Alès, n'i a a Milhau, n'i a pas de pertot, Sent Martin de Valgalha, aquí, donc, de cors d'occitan. I a tanben d'eveniments mai ponctuals, coma la Setmana Occitana, fasent tota una setmana, i a d'animacions que se fan dins diferents luòcs de Gard, de departament. I a tanben d'edicions, la Marpòc fa d'edicions. Cada annada nos arriba, enfin, arribam a sortir un libre o dos, o mai de còps. Avèm abandonat, gràcia au numeric, un pauc la produccion des Annalas de l'Universitat, per de que fin a 2014, crese, i aguèt las Annalas de l'Universitat que reprenián las conferéncias qu'èran estadas donadas a l'universitat. Doncas, ai vist, es possible de trapar de causas de l'Universitat Occitana d'Estiu sus lo sit Occitanica, es aquò? Pense embe Ràdio Lengadòc, embe Ràdio Lengadòc, que fa los enregistraments. Avèm plan de merchandising, uèi. I a ua causa qui, enfin, non pas a la mòda, mes enfin, qui se desvolòpa, qu'es çò qui s'apèra los MOOC, los cors, i a pas ua possibilitat, finalament, de valorizar tot çò qui ei presentat ací a l'Universitat Occitana d'Estiu dab aquera tecnica? Ben, cresi qu'es quicòm que i devèm soscar, justament, dins l'encastre de nòstre partenariat ambe lo CIRDÒC, que justament fins ara lo CIRDÒC nos a prepausat de conferéncias onte cada jorn i a la jove recèrca occitana, donc nos meton en contacte ambe de cercaires joves que son a faire un doctorat o un master sus l'occitan. E aquí, belèu que serà una dralha de cavar per encara mai poder transmetre aquò. I a de causas que se meton en plaça un pauc d'en pertot, amb lo CFPÒC Aquitània, que fan tanben, a Besièrs tanben, amb lo CFPO, de numeric e tanben sus de talhièrs de lengas, de setmanièrs, n'i a quauques-uns que fan trabalhar a distància, justament, per aver la lenga d'un autre biais, per l'aurelha, perque Ne coneissi l'istòria d'un tipe qu'es al Japon e que fa de corses d'occitan en linha. Es interessant aquò, Jòrgi Peladan, vosautres es possible ja de faire de formacion en occitan numeric o es totjorn del biais tradicional? Mas, coma ditz Estela, aquí avèm besonh d'ajuda, avèm besonh, pensam a aquela collaboracion dont diguèt embe lo CIRDÒC, aquí, pense qu'es avenidor. E per dire l'avenidor, cau dire tanben que a l'universitat i aurà aquest an un omenatge a Robèrt Lafont, qu'es estat el a l'origina, donc, de l'Universitat Occitana, entre autres, qu'es conegut, e donc fa 10 ans que moriguèt, e avèm tengut a marcar aquò, donc, e per dire qu'es curiós, per de que se prepara en Catalonha, donc a Barcelona, d'omenatge a Robèrt Lafont, i aguèt quand despareguèt en 2009. Doncas, ongan, per la Generalitat de Catalonha. Nimes, sa vila natala, bon, levar los omenatges que son estats fachs dins l'encastre de l'Universitat Occitana, i aguèt pas gaire de fach, aquò es un pauc regretable, per de qu'es un òme que nos a montrat fòrça dralha, e a Robèrt Lafont, ieu associi tanben, n'avèm pas parlat, mas Aimant Serra, qu'èra de Nimes, que a fòrça obrat per la lenga e a l'Universitat Occitana. E per participar de l'Universitat Occitana d'Estiu, es possible de se marcar en linha o cossí faire per nòstre public que nos agacha? E ben, donc, coma avètz dit, avèm un site internet que per cal picar www.ieo30.org e que, donc, albèrga a l'encòp l'IEO de Gard e la Marpòc, las doas associacions. Metrem lo programa en linha tre que serà un pauc mai acabat e i a un formulari de contacte que podètz, coma aquò nos podètz contactar per mail. Plan mercés, Jòrgi Peladan, Estela Mazodier, per aquela participacion en nòstre D'ÒC Show. E cric e crac, nòstre D'ÒC Show es acabat. Aprofièchi per mercejar tota la còla de ÒCtele, a totes los participants d'aquela edicion, al public, a l'Ostal Diocesan de Nimes e a vosautres que sètz de l'autre costat de la camèra. Plan mercés tanben, e al public qu'es al Brasil, ma maire, ma sòrre e mon fraire. Nos traparètz al mes de junh per clavar la sason en musica sus ÒCtele. Adissiatz, brave monde, e plan mercés.